Thaum koj tseem yau, koj yeej maj nroos mus nug koj niam thiab koj txiv nkawd txog tej yam uas koj tsis paub. Tiam sis nim no koj loj tuaj lawm, koj saib zoo li koj niam thiab koj txiv nkawd tsis to taub koj li. Tiag mas koj yeej xav nrog nkawd tham heev, tiam sis thaum koj muaj tej yam xav hais, zoo li nkawd tsis muaj sij hawm mloog li. Koj thiaj tsa suab nthe kom nkawd mloog koj hais, tiam sis yog ua li ntawd kuj yam li koj ua saib tsis taus nkawd, ces nkawd yuav haj yam tsis mloog koj hais. Koj thiaj ua ntsej muag dub nciab tsis hais lus li. Tiam sis Paj Lug tshooj 15 nqe 22 qhia tias, yog koj nyob twj ywm tsis hais dab tsi, yuav haj yam muaj kev nyuaj siab xwb, ces yog koj tsis hais kuj yuav pab tsis tau koj. Yog li ntawd tos sij hawm zoo tso, koj mam nrog nkawd tham, lossis ua tib zoo sau ib tsab ntawv txog tej uas nyob hauv koj siab, seb koj xav hais dab tsi rau nkawd. Ua li yog tias koj niam thiab koj txiv nkawd xav nrog koj tham, es koj ho tsis xav nrog nkawd tham ne, tej zaum txhua yam mus tsis raws li koj siab xav tom tsev kawm ntawv. Muaj tej yam yus twb tsis xav qhia los yus niam yus txiv pheej yuam kom yus qhia, ces yuav ua rau txhua tus ntxhov siab thiab yuav tsis sib nkag siab. Tiam sis yog koj tsis hais, haj yam yuav ua rau koj nyuaj siab xwb. Kuj yuav ua rau koj niam nkawd xav tias koj muaj tej yam teeb meem loj, koj muab npog tsis qhia xwb. Yog li, koj kuj nrog nkawd tham txog lwm yam ua ntej tso, xws li tej yam uas koj nyiam. Yog koj ua li no, thiaj yuav yooj yim rau koj nrog nkawd tham. Qhov tseeb tiag, koj niam nkawd yeej xav pab koj, thiab koj yeej vam khom nkawd xwb. Yog li, ua tib zoo xaiv cov lus koj yuav hais, thiaj saib taus nkawd, thiab muab nkawd saib yam li nkawd yog koj phooj ywg, tsis yog yeeb ncuab. Koj niam thiab koj txiv nkawd thiaj yog ob tug uas yuav pab tau koj lub neej lwm yav tom ntej.